нафаре ки агар дар ҳамин дақиқаҳо он чизеро ки ман баён мекунам гӯш мекунаву ба дилаш хурсанд мешавад ки алҳамдулиллоҳи роббилоламин ки мисол бисёр як маслиҳатҳои неки шинидам, ё ба дилаш хурсанд мешавад ки алҳамдулиллоҳи роббилоламин ки ин қуръон ин қадар панд андазҳои зебо доштааст, ин ислом ин қадар раҳнамоиҳои хуб доштааст. вақте ин хурсандӣ дар қалби одам пайдо шид, бародарои азиз, метавонем ки гӯем ки ин нафарҳое ҳастанд ки назари раҳмати аллоҳ ба ин расидагиест. бар ҳамин бародаро хеле шумо бинед, баъзеотон шояд ёд надоред ки охирон бор кай шумо дар панд насиҳат шидагиед, ёд надоред. баъзеотон шояд дар 2 моҳ дар 3 моҳ, мақсад ҳамин хел ягон маъракае ки дар уҷа як нафаре ки бияву бигӯ бачаҳако ку вақтотон боша, агар ман як ояти қуръона маъно кунам, ҳамин хели маҳфилҳо дар бисёри вақт бародаро ҳузур надорем. ҳамин ҳозир ки ҳамин лаҳзаакаш худои меҳрубон дастмон додай, имконията додааст, ин фурсата ғанимат донистан накун. ман додармон ҳотамшора ки зиндагии бародарои азиз ҳақиқатан масъулиятае. бибинед, масъулията медонед, аҳмад, масъулията эҳсос мекунем ки як одам вақте дар як кори тиҷоратае, масъулиятае. яъне бародарои азиз, агар дар ҳамин қоидаву қонуни заношавъарӣ агар риоя накунӣ, яъне ин аллакай бемасъулиятӣ мешавад. вақте бемасъулиятӣ кишид, ин ҷавобгарӣ дорад. яъне вақте ки мо аз қонуни заношавҳарӣ, бародарои азиз, помона гӯем ки калонтар мегузорем ба ақли худмон ё ба ақли мақсад имрӯза, вақте ки агар мо кор мекунем, аллакай инҷа да ҳисоб кунем ки мо ҳамун қонуни заношавҳарира аллакай бародарои азиз шикастем. пас ҷавобгариш чияй? пеши аллоҳи меҳрубон гунаҳгор шидан. пайғамбарон мегуфтанд ки шумо дар гуноҳҳои хурд кардантон, дар гуноҳи хурдтон вақте гуноҳи хурд мекунед, нагӯед ки ин гуноҳи хурдае. мегӯянд назар кун ки ҳамин гуноҳи хурда дар пеши кӣ кардӣ? яъне вақте ман мақсад ҳамун қонунеро ки аллоҳ матраҳ кард ки ман бояд бо ҳамин программа зиндагӣ кунам, вақте ҳамонро накардам, маълум аст ки ман қонуни холиқма шикастам. барои ин бародарои хеле азиз, агарчанде ман ишора ба сӯи додармон ҳотамшо ҳам ки кунам, инҷа ҳар касе ки зан дорен, шумо бояд донед ки худои меҳрубон барои ҳамаи мо шумо гӯшзад кардааст. чӣ гуфтааст аллоҳи меҳрубон? гуфтааст ки ва ошируҳунна билмаъруф. модоме ки ҳар нафареро интихоб мекунед барои зан, вале интихобаш худаш бо хеле гапай. мо аз ҳадисҳои пайғамбари нозанин дорем ки мегӯяд тункаҳул маръа лиарбаин лимолиҳо ва лиҳасабиҳо ва лиҷамолиҳо ва лидиниҳо фазфар бизоти дин тарибад ядок. ин ҳам сухани пайғамбар. бародарои азиз, пайғамбармон бисёр бар умматуш аз падару модарам дида меҳрубонтар аст, аз падару модарам дида ғамхортар аст. мегуфт ки уммати ман интихоба дар зан мега медонед ки чӣ хел мекунад? қисмати аз уммату мега зани молдор мекунад. вале мегӯй ки ҳамин пайғамбар 15 аср пеш гуфтай, 1500 сол пеш ин сухана гуфтай, мегӯем ки алҳол барои нами имрӯзаи мо гуфтай.
برای همین است که قرآن میگد که تا روز قیامت همین قرآن به همه عصر جوابگو است. یعنی تا روز قیامت اگر 1000 سال دیگه مونده باشد، مثال دیگه یگان کتابی نو ای نزد الله یا پیغمبری نو نمیآید دیگه. تمام آخران پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم بود، آخران کتاب قرآن دیگر تمام. الله گفت که همین قرآن تا روز قیامت بر همین زمان شما، عصر شما، اگر چنده که زندگیتون بالای نو سیارات که شود جوابگو است. برای همین ببینین حضرت میگه که 15 عصر پیش بعضی از امتان بعضی زنهای مالدار میکنند. مقصد میگن که همین زن بگیری مقصد مال میگه زن اگر بگیری مالدار شا بگیر میگن. این بگیم چی است؟ انتخابی بعضی از جوانای ما. بعضی هاش چی برادر عزیز؟ بعضی هاش میگد که در انتخاب چهار وریانت گفت پیامبرمون. از همین 4 وریانت یک تاش انتخابی مالدار کرد، دویمش انتخاب کرد نفری را که گفت کو بینیم دختری کی نسبش اهمیت داد، نسباش کیان، این فرزندای کیان. گفت دویمهاش گفت جهتی نسب نگاه میکنن، سیومش جمال نگاه میکنن، زیباگی میکنن، چهارمش گفت پیامبر ما دینداری میکنن. بین از بین 4 کس گفت مالدار میگیره امتی من، مالداری را اهمیت میده، نسب اهمیت میده، جمال اهمیت میده، زیباگی، چهارم دینداری را اهمیت میده. بعد پیامبرمون چی گفت؟ گفت علیکم بذات دین تریبت یداک. اگر در قلب کدام از همین 4 زن در کدامش که اگر در قلبش حکومت دینی باشه، یعنی اگر دین داشته باشه، الله را خالق خودش بدانه، پیامبر رسول برحق بدانه، کتاب مقدس قرآن دین همچی یک معجزه الهی قدانه، به همین زن گفت نکاح کو در زندگی برکت می‌آید. برادرای عزیز، من بسیاری چیزها خدمت، ولی مقصد این قدر معلوماتی که من از صحبتایی که با تلفن دارم، این کم 5000 زیاد حاضر ممکن 5 دفتر زیاده سوال ها آمده گیای. مقصد هم سوال ها را باید من جواب بگم. با خدای مهربان قسم میخوانی همین بگیم همین سرد میجنبده، همین بعضی کردارهایی که امروز میشود، گپایی که امروز میشود. مقصد از دیندار چیه؟ مقصد دیندار ایه که او همیشه ننگ و ناموس مردکش دایم حفظ میکنه. هیچ کاری را مقصد هیچ کاری را در بدن نبودن مردکش انجام نمیده. ها مثال در نزد خودش همین خیلی دیندار که هست میگه هر کاری کنم الله مرا نظارت داره، خدا مرا میبینه، مردک من که نبینه، خسر من که نبینه، خشتامن من که نبینه، هیچ کم که نبینه، الله مرا میبینه. و یگان کاری مقصد نمیکنه که بگیم آبرو یا شخصیت یا عزتی مردکش پایان برد. برای همین برادران عزیز و گرامی، حتی امروز تجربه ها هم نشان داد که من برادرای عزیز در وقتایی که حتی در کلاب زمانای خطیبین بود، بعد یک مادر قطعی بچه شد، دخترش پیش من آمدن، من نماز بود کردم، حجره دیگری گشتیم. بعد گفت که همین دختری مرا گفت شوهرش طلاق کرده گه بابوجی، طلاق کرده است، همین رای حل داره. بعد من گفتم آخی کی را نیاوردین؟ دامادم نیاوردین؟ نه گفت خیلی من یک پرسم. گفتم تو میره چه خیلی طلاقش که؟ گفتی را همین به عدد طلاق که. گفته است که مقصد 1000 طلاق کردم.
ба худои меҳрубон қасам, бародарои азиз, чизеро ки дидам, ман барои шумо ба аллоҳ қасам хӯрдисам, ҳамхели духтари зебора шояд ки мисол агар бугӯи дар ҳамин тоҷикистони мо ҳисобиам ки худованд ин қадар ҳусну ҷамолш додааст. лекин модоме ки ҳамун духтарак аз ҳамин ахлоқ, аз одоб, бубин, аз мақсад эҳтироми динаш ҳамиё ки дурай, дили ҳам мардака гирифтай, дигар ба зебогиш аҳамият надодай. яъне дар интихоб ҳамхелиёро бигирем, фардо пушаймон намешем, фардо пушаймон намешем, дигар дар зиндагӣ мушкилот эҷод намешавад. мега шайх Саъдӣ мега зани хушманаш хо на рӯи хуб, зани хушманаш хо на рӯи хуб, ки омезгорӣ бипӯшад уюб. ҳазрат мега маслиҳати ман, маслиҳати шайх Саъдие ки мо дар Нью-Йорк рафтем, дар пушти созмони милали муттаҳид, бани одам аъзои якдигаранд. мисроҳои бисёр баланди шайх Саъдӣ дар пушти бигем ҳамун созмони милали муттаҳид нависондагиаст. ин шайх Саъдӣ мега ки зани хушманаш хо на рӯи хуб, ки омезгорӣ бипӯшад уюб. мега фарзандои азиз, мега шумо ҳаракат кунед ки мега зане ки хушманаш боша. хушманаш ба маънои хушахлоқ, ба маънои хушрафтор, ба маънои хушгуфтор, ба маънои бигем бародари азиз зани қаноат дора, зане ки бигем ҳамеша шукргузорӣ дар баробари неъматҳои илоҳӣ дора. мега ҳамтарин бихоб, ҳамин зан мисол интихоб кӯ, на рӯи хуб. рӯи хуб мега инҷа эътибор нест ки омезгорӣ бипӯшад уюб. агар безебам боша, лекин зани покдоман, зани ростқавл бошад, ҳамин покдоманию ростқавлиш мега дамо рӯи бадругиша мепӯшона, намебиниш. бале бародари азиз, ман акун муқоиса кардам дар ҳамин одам, гуфтум бин ки ҳамин одам надоштааст аз ҳамин хислатҳои хуб ки холӣ будаю ҷамоли хуб ки дошт, дили мардака гирифт. лекин зане ки агар бадрӯам боша, лекин вақте дар ӯ садоқат мебинӣ, дар ӯ ҳурмат мебинӣ, дар ӯ эҳтиром мебинӣ, дар ӯ сир асрорта мисол пинҳон мекуна, амоната хиёнат намекуна, яъне вақти ҳамаи чизоро ки мебинӣ, бадрӯам ки бошад, бадрӯгиш дига наметоба. барои ҳамин бародарои азиз, сари ояте будем ки худованд ба мардҳо гуфт ки ва ошируҳуна билмаъруф. вақте занеро интихоб кардем, мо фаҳмидем ки ака бояд киро интихоб кунем. дуюм, вақте интихоба кардӣ, алло мега муносибат ва муомилаи хуб кун. муносибат ва муомилаи хуб кун. яъне ҳеҷ марде бародарои азиз ҳақ надорад ки дар баробари зан муносибати бад кунад. ин ояти Қуръон е бародари азиз. агар ҳамин ояти Қуръон намешуд, манам бародари азиз ҳеҷ зарурате набуд ки ҳамира барои бародаромон, барои зангиромон, барои мардҳо ман ҳамира маъно кунам ки бачаҳо огоҳ бошед ки аллоҳи меҳрубон ҳамин фармона содир кардгай ки бо занҳо муносибати хуб кунем. яъне ҳар касе ки имрӯз агар медроен хонадаву баъд ҳамин занака масхара мекунен, таънааш мекунен, ҳақоратш мекунен, хилас дар ҳаққаш зулм мекунен. боли бисёри бачаҳое ҳастанд ки мега ки ана ҳамин гудака ҳамин медром, ҳамин гудак як вон куна, агар мегум бигӣ ҳамн говараро мегирифтай, ӯ хонаи дига мерафтай, и дар болои дивар ака дих мекай. ака ҳамира барои худаш чӣ будааст? барои худаш яъне як ғайрат, ман яъне як мисол ҳайбат дорам, ман сиёсат дорам дар хона.
ака ҳамин қай ки занои мо шариата намефаҳманд. Агар не калон кардани ӯ сагира дар гардани мардакай, дар гардани занак нест. Ура дарам биғалат мепардоям, мега бигӣ бо ҳамун дузди зур мега соҳиби гова бастай, не ки та ҳам дузди зур шидагӣ бо мара хона роҳӣ мекунӣ, ма дунболи да медавидам то дих мекардай. ан ҳамин ҷаҳли ҷоҳилӣ ки нест, ин шариат ҳам ҳамин чизора ба назар гирифтай ки ҳамин зоидани ҳамун кӯдак, ба дунё овардани ҳамун кӯдак кам мушкилотай барои зан. барои ҳамин бародарои азиз, як пайғамбари нозанин бо ҳамун ҳайбату виқораш кӯдакакоша мегирифт, кӯдакакоша меҷунбонд, либосоша худаш медӯхт. бубин ҳатто ҳайвона худаш меҷӯшид. оё ӯ чӣ? ӯ мардак набуд? тамоми мардуми бигем тамоми мусалмонҳои ҳамун замон ҳама нанга, номуса, ора, тамоми ғайрата аз пайғамбар омӯхтанд. вале бозам дар даруни хона ӯ мардак як роҳату баракат буд. вале баъзе занҳо мегӯянд ки ноширкӣ нашава, ҳоҷи бобо худо мегӯяд ин мардак дер биям, дилшона гирифта ёхтӣ. ҳамин ки медонад дар даруни хона ҳамин дилгир одам чӣ хелай? ҳамин худо мегӯяд дертар биям, худо мегӯяд дертар биям. яке одами хуб ша дар хона интизорӣ мекашанд ки ҳамин барвақтарак биёд падармон ягон соатак бишинем, як роҳат кунем, як чорта суҳбат кунем. ҳамин одами хубаву рафтори хуба ҳама дӯст медоранд. пайғамбари нозанин мегуфт ки хиёрукум линисоиҳим. ин ҳамин ҷа агар ҳамин хона да бародаро агар 30-40 мардҳо агар бигем шитагӣ бошем, шумо медонед ки пайғамбармон як аҷиб як чизе дорад. мега медонед ки беҳтарини шумо кияй? ҳоз дар ҳамин дарон агар ман ба тариқи савол ҳамин сари бобои давлатмурод сар кунам, бо он ку бобои давлатмурод бугӯ ҳамин дарон дар беҳтарини мардак кияй? як ҷавоб мега. он бародармо ҳар ки як ҷавоб мега. яке ҷавоберо ки пайғамбар гуфтааст дар ягон зеҳну дар ягон фаҳмиши мо ту бародар ҷой надорад. бин ҳазрат гуфтанд беҳтарини уммати ман, беҳтарини мардҳои уммати ман ҳамун нафарҳое ҳастанд ки заношон қадри муносибати хуб доранд. ба зан муносибати хуб дорӣ, ту беҳтарини мардҳои уммати маӣ. пас агар мо муносибатмо вайрон мешидай, мо аз бадтарини мардҳои уммат будаем. барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, ҳамеша ин маслиҳатҳоеро ки ман агарчи ишора ба сӯи бигем шоҳдомодам ки кунем, вале ҳамаи мову шумо ки аз ин неъмат бархурдорем, дар баробари инҳо ҳам мешавад аки ин хел аст ки аз тарафи занҳо ҳам баъзе лағжишҳо мешавад, баъзе камбудиҳо мешавад. лекин пайғамбарон мегӯяд ла яфраг муъминун муъминатан ин кария минҳа хулуқан разия минҳа охар. мега бачам ҳар гоҳе ки ягон мақсад бадие ё ягон нороҳаткунанда амале ай тарафи занҳо ба шумо шид, дарав ғазабнок нашед, дарав ғазабнок нашад. агар яке ин корш нороҳатат кард, бо як кораки дига ки дора ки роҳат мекунӣ, бо як кори дигаш мега розӣ мешад. аиш розӣ нашидӣ, аиш розӣ мешад. барои ҳамин дунё ака ҳамаи кори зан сар ба сар барои мард мувофиқ намед. ман як замоне дар минбар будам, баъд бисёр хоҳишо шуд ки дар бораи ҳаққи зана ҳаққи мард гап зад. ҳамин ҳаққи занака қатъи ҳаққи мардак ман 10 ҷумъа гап задагиам, 5 соатӣ. баъд вақте навбати занака омад, хай гоҳ як эҳсосотӣ мешидем. баъзе занҳое ҳастанд ки ҳурмат намекарданд, ба қадри мардакон намерасиданд, мардаконро ҳақорат мекарданд. хай баъд мо ҳам эҳсосотӣ мешидем, баъд сахт ҳамита зери танқидшон мегирифтем. баъд як одами бисёр хиратманд доштем, худо раҳмат шуд, мавлоно мегуфтанд, ҳамин бигем меҳроби масҷида шитагӣ буд, ман дар болои минбар. баъд вақте ки буд мекам мефаромадам, баъд мегуфт бисёр танқид сахт кардӣ, лозим набуд. хай ман мақсад охи
چیزی بدگی را گفته. یه درست میگفته اگه با طریق شوخی میگفت آخی نمیدونم انا اینجا با ثبت رفته سعی گپ کم تر گپی انا لا تضریب الله میگفت شما حتی همین زنها را برادر عزیز اسیرهای خدا میگفت یا میگفت اسیرن یا رنگ یک آدم در دست پلینیک باشه این زلاج دید باشه چقدر شریعت با اونها معامله خوب کرده گید میگفت اینها در دست شما مثال به حساب اسیرها هستند شما در حق اسیرها ظلم نکنید برای همین حقیقتا چیزی که پیامبر گفته است برادرها ما باید که سخن پیامبر نازنین هیچ وقت باید نشکنیم زیرا که برای همین حقیقتا چیزی که پیامبر گفته است برادرها ما باید که سخن پیامبر نازنین هیچ وقت باید نشکنیم زیرا که او به نفع ما او به فایده ما به ضلال ما میشید هیچ وقت خدای مهربان او را برای ما معرفی نمیکرد که پیامبر برای شما کریم و رحیم است از این لحاظ انشاءالله که خیر و تماشا که بچه خدا نک معامله خوب کنه تاثیرش در فرزنده هم میگذاشته یعنی فرزندی که تولد میشود حتی هم فرزندی خوب میومد یکی اگر مناسبت های بد میشیده همو در حمل زن هم زلال داشته وقتی آدم مناسبتی بد میکنی وقتی ضربش میکنی وقتی حقارتش میکنی همو فرزندی ناخوب بیرون میشه بعد بسیاری وقت بعد میگیم ای بچه چه خیلی شید آخه دیگه اگر ببینی از روی همو خاراکتر رفتاری خیلی چیدگی همین تاثیرش در همو حملی بگیم زنها هم میگذره برادر عزیز خدای مهربان زندگیشون خوب کنه زندگیشون نگردونه و الهی مهربان گفتی همو شاعرها که یک نکته بس است اگر شعور است ورنه چو چراغ پیش کور است برای آدم انشاءالله درک میکردگی نه اشاره خودشم کفایت میکنه ولی آدمی که نفهمه برادرها شب و روز که در بیخی گوش بگوی نگرن یک روشنی را در پیش آدمی کور موندنه برای همین زندگی یعنی عبارت از این نیست که فقط من فکری جاگاه خواب میکنم پشت این در مسئولیت های خیلی زیاده و همه مسئولیت ها من راستی خود من برادرها ولی عدد طلاق از سال گذشته را نگاه کردم 11,000 بوده رسمی کم تر تشویش آوره بعد چخیلی فکر میکنی که چی به همین زندگی ها پاش خوردیستن راستی هر یک آدم بعد یک چیزی را میاریده مثال من خودم به خود میماندم میگفتم علت یکمش بیکاری همین بچه های ما اگر وقتی کار نکنن همین کار نکردید و داره عزیز هیچ زنک در بیقدر میشه همین دویم در درون خانه نگاه کرده همین خانه دارید زنم در اون خانه تم در اون خانه خب چخیلی همین استادی همین دلگیر میکنی دیگه همه را دلگیر میکنی شومت میبینن همین تاجیکی ما میگه ایودن بیکار ناکاره بیکار خدا بیزار یعنی همون درون در هم شومت میبینن بیقدر میشه اخیر ندارم میگه آخی ای مرده که زنه که چی نمیبروی مقصد یک پای کار جای پای زندگی شای میستی همون چشمکی تا چشم نگاه کرده آخی آیسته دیگه هم میگه پا کار قدرت گم میشوه ممکن یک سبب علت جدا شوه بیکاری باشه دیگه میگم ممکن که سبب علت همه کم ترک چی بگیم تاثیر قواهای سیم ای خانه مقصد تاثیر خشتامنا های یا خواهرامون یا اپهامون اصلا همین زنها در این چیزا بسیار دخالت میکنن اینها هم سبب میشوند که زندگی ها ویران شود سیم بله سیم اکا فکری مایده میگم همین خانه ایده که اکا نمیدونم میگه پیما تو چی اندازه کی را مقبول میشه نمیشه خانه ایده که اگر لجامی زن در دستی لجامی خانه در دستی زن باشه اگر لجامی خانه در دستی زن باشه همین جا هم کار ویرونه وقتی خدا میگه که الرجال قوامون علی النساء
قرآن میگه که کنترل و لجام و رهبر خانه باید مرد باشد. ایرا الله گفته. وقتی که ما همه جا را عوض میکنیم، همون کنترل رئیسی و لجام دستی او را میتیم و خودمون مقصد خدمتگار و معاون میشیم، همه جا کار کمتر، رنگش، بارش همش دیگرگون میشه. من در یک زندگی رفتم و بسیاری چیزا دا میرم. یک زندگی دا دخالت کردن در رفتم، با خدای مهربان قسم پدرش برکم دا گفتم تقایی های چخیلی کنیم که همین زندگی را چخیل کنیم، بچه ها ما را فیرات کدای، بچه ها که فیرات کدای چخیلی کنیم، دلش بازنش کشیده استای. چی میگوید؟ گفت همه بگوی جیا گپا بگوم، همه گپ دست میو چشم دست ما دا نیست. مقصد میو چشم میدونم. اگر میو چشم روزی ها بگه ساز میشوه، اگر همین پرینسیپی زایگیش را بیستد کار نمیه. این همی علاقه خودش معلومه که وقتی کار در جای خودش نرفت، معلومه شاید که برادرها زندگی ها دیگر تحصیل شبون میکرد. شیخ سعدی میگه دری خرمی بر سرای ببند که آوازی زن از او برآید بلند. در کام خانه که آوازی مردک و آوازی زنک بلند شد، شیخ سعدی گفت دری برکت خیر اوجا ببند. اینجا دیگه برکت خیر نیست. یا این گپی من مادرها خفه نشود. این سخن الله های هر کس در جای خودش باید. هر کس در جای خودش. خداوند برای کسی که جای را معین که باید ایمون جای خودت مقصد بالاتر یا پایینتر قدم نزنی. خداوند ایمانمون کامل کنه، خاتممون بخیر کنه، بازم تویشون مبارک کنه و الله همه ما و شما را در پناه رحمتش نگهدار. سلام علیکم و رحمت الله.